Hmaisa in thuanthu in rak ngaisak ṭheutu le thazaang in pe ṭheutu nan zate hnenah lungawi thu ka sim duh. Hiti vek hi thazaang pek awknak a cafang hnih khatte kan von hmuh hin kan tha a tho ve thei ngaingai. Hmailam khalah in telpi ṭheu dingah zaangfah ka lo dil in a thar in ka lo sawm sal duh bet. Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai, ṭhen 15nak. Than Ceu Lal cun kan cangvai dan ding tikcu le umtu dan cu thuhla kan sim aw leh sal ding, ti ih a ti hnuah a tumtahnak, a beiseinak parah pumpe aw zet ih Pa Ro Khar te innsang an pumpek awknak ih ruangah lungawi thu tla a sim hnuah a thlen inn lam pan ding cun a tlung sal ta. A thaisun khal cu Than Ceu Lal cu a thlen inn Nu No Men te lo ahcun a feh sal. Himi ni ihsi tla cun an tlangnel aw zet hai. Cin Par tla cun mai u vek, rualpi vekin a zoh ih Than Ceu Lal tla cu a capo ve phahphah. Cuti vek cun an um. Cin Par hi amah tawk mawi zet, hmelṭha ve zet a si. Ziangahtile a pa Khuang Cem hi a tlangval lai ihsi in an khuahrang ih pumpe aw thei zet, mi thinlung tlaitluang zet a si lawng si loin mah tawk mi mawi tlangval tuak theutheu a si ruangah a fanu Cin Par khal hi zohrem zet nunau pakhat a si ve. Sun hnu tawkfang hna an ṭuan hnu cun Than Ceu Lal cun, "Kha, ziang a va si khal len, mizan sun ih ka ram toihnak lamah ngal neh ka hmu ih ziangmaw titi vanṭhat thil thu ih ka va ton ngah pangah, khuisaw, khatikhan tuin hma nan suah lo te hi rak suah awla kei ka va ram tawi ta ke," ti ih a ti hnuah Than Ceu Lal cu thlam ahcun a feh ih a meithal a va la. A meithal thaw cun mizan sun lam ih ngal rual tlannak neh a hmuhmi cu a va pan. Than Ceu Lal hi cungkhuanu in thlaw a suah ha maw si ding, himi ni khalah hin a van a va ṭha zet. Ngal rual tlannak a tinak hmun a thlen hlan ihsin ngal ngek thawm, lei nor ding cu aw ih ngal pakhat le pakhat an nor aw thawm tla cu a thei cih. Nuam naite, nuam naite cun cuih thawmvang umnak lam cu Than Ceu Lal cun a va pel khiaukhau. Tawkfang hnu cun an lak ih a tum bik ngal cang cu Than Ceu Lal cun fiang zetin a hei zoh hnuah cuih ngal cang cu a hmuitin ah a ret. Tawkfang hnu cun meithal a puak dum do ta riai. Cuih ngal cang cu ngek ṭhut ṭhi ko. Than Ceu Lal ih meithal mu cun a caldar ih a verh suk si hnu ahcun cuih ngal cang khal cu a let tualto. Ngal cang tum zet a si ruangah Than Ceu Lal cun a til a hlon hnu ahcun lo lam cu a pankir sal. A thlen inn Nu No Men hnenah cun, "Kan rite hi va sim aw. Kehlam, vorhlam kan rite siseh, kan lo lute siseh, va sim awla an duh a si le khon in ra bawm hai seh, tiah va sawm aw," ti ih a ti hnuah No Men khal cu thatho zet cun an lo rite, an lo lu siseh, an lo sir le sir ih a umte tla cu a va pun ih cuticun an ra pungkhawm vialvo hai. Than Ceu Lal in ngalcang a kah thu a rak sim tikah an lungawi tlang ngaingai. Ngalcang umnak lam cu an pan ih cuticun a sa cu an ṭhekter ih thlam ahcun an thiar. Cumi hnu ahcun a sa cu an can ih Than Ceu Lal khal cun a sa kahnak hmun ihsi a bawmtu an si ih ruangah an covo ding a pek hnu ah cuticun a sa a hleimi pawl hmuahhmuah tla cu himi ni ahhin hanghnah hangrah le thil dang zianghman phur loin an pathum in ngalcang sa phur in inn lam an pan. Inn an thlen tawkfang cun Than Ceu Lal cun a ti kel vekin, "Hi kan dung sakhi ka kah len, kan khualalpa kan rak hngilh khal va si loin midang teh ding, coih ding tete an um thawn ka thei ko nain ka rel duh lo. Tuiṭum ngalcang sa hi cu nan khualalpa hong pe ve hnik law, lal sa ding ih ka retmi khatawk hi a um kha," ti ih a ti hnuah Nu No Men khal cu thatho lungawi aipuang te cun an khualalpa Tawk Nei inn lam cu a pan. Nu No Men cu an khualalpa Tawk Nei inn lam a pan lai khalah a mitthli a tla. a mitthli a hnul phah rero. Ziangahtile a pasal in sa a kah caan ah lalsa ti ih an khualalpa hong pe ṭheutu a dinhmun ih a rak din lai caan kha a vun mang suak sal ṭheu. Cuticun an khualalpa ih covo ding tla cu nu No Men cun an khualalpa a hong pe. An khualalpa cun, "Eheu, ziangtitin saw himi?" a rak ti tikah nu No Men cun, "Kan mikhual lalte khan ngalcang a kap ih kan dungnaite khalah khan sakhi a kap nain veng le hnen le hmuansak hmuanthlang tete kan rak coih, kan rak hleh phahphah thawn kan rak lo manghilh pang a si, in ngaithiam aw," ti a ti hnuah an khualalpa Tawk Nei khal cun, "E, poi hlah e, mikhual a si ih hi vek tla cu mikhual salak mi hrimhrim cu anmah ih ṭha an ti le anmah ih lungkimnak tel lo cun kannih lal khal in an sa va hamsak ciamco hi thil mawi tla a si hrimhrim lo," tiah awka ṭha zet tun a rak ti. Asinain an khualal Tawk Nei hi mi duhham zet a si ih amai hmakhua lawng ruat ṭheutu, amai hlawknak ding thil a si ahcu mi siatsuah le mi neih va lonsak tiang hman poitinak nei lo lungput a si zia cu nu Tawk Men hin a pasal parih thil a thlengmi ih ruangah hin a rak thei fiang zet zo. Tawkfang hnu cun nu No Men khal cu an inn lamah a thleng kir sal. Cuticun an sa hrekkhat pawl tla cu a hlan vekin nuhmei tete tla cu an hleh fingfing hai. Cutivek ih Than Ceu Lal ih lungput tlaitluan zia cu a thlen in Cin Par tei nufa in an theih tikah an lung a awi ngaingai. Cu lawng va si loin Than Ceu Lal hin an inn ih remṭhat a ṭulmi an inn siatnak tete, an dicum ihsin thok an phar ongrop le ziangmaw tete a tuah ṭhatsak ṭheu ih ruang khalah an thin a nuam ngaingai. Himi zan hi thlabial zan a si. Thla-en zan a si vekin Khianghmun khua pawl hin an rak neih ṭheu vekin an khua tlangval hrekkhat le an buancak neihmi sibut tla cu himi zan khalah hin a tel ve. Tualrawn ahcun an thawm an vang, an au an kiau rumri hai. Tawkfang hnu cun Manglen khal cu a rung lang ve. Manglen cun hitihin a ti, "E khah, Ruala, tuizan cu kan khua in kan neih ṭheumi buancak zuamawknak a um leh ding ho khaw. Kan hong tel ve lo kem. Hitivek caan ah tla cun mikhual tla cu nan awl thei hrimhrim lo ho khaw. Zo nan va neh lo hmanah a hmin te tal ih mi pakhat tal na buan tengteng cu a ṭul ding ho khaw," tiah a rak ti. Cu lai lakah cun nu No Men khal cu a run ṭong ve ih, "E, kannih kan mikhual hi e, cutivek ih mi buan neh ding pawl a si lo. Cu lawng va si loin tuini lam tla a bang cau ngaingai si maw?" tiin a rak pehpar ve. Asinain Manglen cun a duh hrimhrim lo. Ziangahtile Than Ceu Lal hi a pianken a zoh tikah a awm le a ban khatlam khatlam ih ser le hliamhma neh a hmuh tikah Than Ceu Lal hi mi menmen a si lo ti hi Manglen hin fiang zetin a thei ruangah a si. Tawkfang hnu cun an rualvah cun an so ve tunto hai. Tualrawn an hong thlen cun khatlam khatlam ah meisa an rak tik ih a lai ahcun fang hi an rak sung. Cuih fang hi sunmi ahcun mi pahnih cu neh lotu si duh ce lo cun an rak buan aw ṭuiṭo rero cu anmah zohtu nunau fala siseh, pacang le tlangval hrekkhat pawl tla cu an rak hawhaw durdo, an rak hawhaw durdo hai. Cutivek ih tawkfang an buan awk hnu cun tuihlan vek thotho in Khianghmun khua in buancak an neihmi sibut cu a cak bik ah a ṭang lala thotho. Sibut hi Than Ceu Lal hnakin ruangrai a tum. Cu lawng si loin sibut hi a cahnak hi a hngalpi in a puarthaupi zet. Sibut cun hitihin a ti, "E, mikhual tivek neih pangmi teh kan nei maw? Himi buan awk ka va khop hrih lo em? Khianghmun khua ih buancak kei sibut hi zoso in buan ngamtu um lai?" tiah a hro a kung ko. Tawkfang hnu cun pacang pakhat in, "E, Cin Par tei nufa in mikhual an neih ngai kha. Tuizan ah te hin a hong suak ve maw? Khakha a hmel ka zoh dan ah buancak zet ding a bang e, Tibual khua sapbei Than Ceu Lal nan thei dah maw? Than Ceu Lal mi cak, mi ralṭha, cu lawng va si loin Mangkhai lu tiang hman rak laksak theitu Than Ceu Lal te khua si maw a si?" tiah sibut ih thin tok ding zawng te cun hngiar nei zet cun a von ṭong. Cule vete cun tlangval pakhat cun, "E, hinah ka kiangah a um si maw?" ti a ron ti hnuah cuih tlangval cun Than Ceu Lal ih dunglam cun tualrawn ah cun Than Ceu Lal cu a von tul cih. Than Ceu Lal cun hitin a ti, "E, kei mi buan dah teh ka si sawm e. Khianghmun khuabuan cak tla cu a ziang saw, a kehlam kut hman ka buan neh ding maw?" tiah a ti. Asinain Sibut cun, "E, Tibual khua maw na si? Tibual khua na si ih ruangah hin tinther tiat te hman ka lo ṭihnak a um na he, mikhual buan tla cu ziang kan khua ih mikhual na ra si ahcun hitivek ih buan awk zan kan neih caan ah hi cun na um awl thei hrimhrim lo," ti ih a ti hnuah Than Ceu Lal ih puanfen tai ahcun hnget zet cun a rak kaihsak. Than Ceu Lal khal cun, "A, ṭang rero khal sehla himi ka luat cuang lo ding," ti a theih ih ruangah Khianghmun khuabuan cak Sibut ih puanfenmi tlang ahcun keh le vorh ah hnget zet cun a von kaihsak ve. Sibut cun hmakhatte ah Than Ceu Lal cu zaangthal uk ih ko ih dungbin a von tum zawngah Than Ceu Lal cu a zum vek a rak si ta hrimhrim lo. A dungbin thei lo lawng cu rel lo, Than Ceu Lal cu a hnin hman a hnin lo. Sibut cu a mang a bang zet. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal cun a tha a von thlah ih Sibut cun leidai lo cun Than Ceu Lal cu a von cawi. Cule vete cun Khianghmun khua pawl cu an rak hawhaw durdo ciamco hai. Cuticun colh khat an von cawl ih a colh hnihnak hrangah an von buan aw leh sal. Asinain himi ṭum hi cu Than Ceu Lal khal in a tha thlah duh ce loin Khianghmun khuabuan cak Sibut cu leidai lo cun a von cawi ve ta riai e. Khianghmun khua pawl cu hawhaw nawn lawn an ka an ang huau hi Than Ceu Lal cu an zoh ringring. An von buan aw leh sal ih an puantlang ah pakhat le pakhat hnget zet ih an kei awk hnuah Sibut cun Than Ceu Lal cu dimdoihnak tel lo riai in a ruhcang khoi tawktawk si maw ti pelh kiah tum hmel rori cun a caan caan ah sir ah a her, a caan caan ah hmailam ah a nor thul, cuti vekin a ti rero hnuah Than Ceu Lal cun Sibut hin i khoihnat a tum ti khal cu fiang zet in a thei. Asinain Than Ceu Lal hin mikhual ka sinak ah hiti vek ih nehnak ka co ahcun ka hmailam vivo hrangah a poi pang ding, tumtahmi felfai nei ih hi khua ih caam ka si ih ruangah ti cun Than Ceu Lal cun a tha a von thlah ih Sibut cun Than Ceu Lal cu a cawi sisi lo cun Than Ceu Lal cu Sibut ih ṭan laifang ahcun amahte cun a khir ih Sibut ih cawi vek rori in mi in an rak hmuh tikah Khianghmun khua pawl cu lungawi in an hawhaw durdo. Khianghmun buan cak Sibut Tibual khua pawl ih teici va si hlah ngei, tiah Than Ceu Lal ti zohman ih an theih lomi Lalte ti ih an kawh ṭheumi pa cu an diriam ciamco hai. Cuih buan awknak hmun ihsi cun an tlung kir sal. An tlun zin ah Than Ceu Lal cun a rualpa Mang Len hnenah cun hitin a ti, "Kha, nang inn lamah rak um awla nan khua upa Hretei ih fapa Ralherh inn ah a um dah maw, ziangso a tuah ṭheu timi sun le zan in rak theih tum aw," tiah thu a cah. Cuihsin Than Ceu Lal cu inn ah tlung cih lo cun Pa Rokhar le Nu Ṭial Nawn te inn ah cun a feh. "Ka pu, ziang a va si khal len kan tikcu caan kan thok thlang a ṭul a si," ti ih a ti hnuah thaisun ihsin nan pa fathum tein lo nan riak ding. Nan lo ralkhat in siseh, zan ah va siseh, sun ah siseh, nan kiang nai ah ka um ringring ding. Cuihsin hi thil thuhla ih ruangah na fanu hin a nunnak a cem pang a si len ka nunnak thap in thu ka lo kam. Na duhduh ka parah hin cawhkuan i pe thei. Na fa dinhmun in na hnen ih um ih hnaṭuan dingin a si lo len na sal dinhmun ih na hnen ih um ih hnaṭuan ding ih i duh a va si khal le khon Khianghmun khua pawl zalen zet le thinnuam te nan um theinak ding a si ahcun nan hrangah ka pumpe aw a si, tiin a ti. Cutivek ih a ti hnuah Than Ceu Lal khal cun a thlen inn lam, Nu No Men te inn lam cu a pan. Cuticun cuih zan cu an hmang liam. Thaisun khua a hung vang. Zinglam vok rawl ngen, vok ngek thawm hrekkhat tla cu duhnak in a ring ti ding khin an vok rawl ngen pawl cu an ngek celcel hai. Hi cu vek thotho in nauhak hrekkhat tualrawn ih a lektu pawl tla pakhat le pakhat an to aw aw. Nauhak hrekkhat ṭap rak thawm theih ding khal a um. Hi cu vek thotho in zinglam ih innsang nu bik maw, fala maw pawl ih an zing sum deng tla cu a awn tlut tlo. Tawkfang a vong si hnu cun Pa Ro Khar khal cun caan rei nawn a rak hman dah nawn lo a meithal tla cu a phorh ih a cul hnum hliauhlo. Hi cuti vekin a fanu Ṭialmawi le Ṭialmawi ih upa Hram Nawn pawl tla cu ramriak ding cun timtuahnak an nei. Cuti vek ih timtuahnak an neih hnuah a thaisun ahcun an lo lam ahcun lo thlo ih ramriak ding cun an pa pathum te cun an pok hnohno hai. An thlen zan ah cu zianghman thawmvang dang le cu e kha e ti khal theih ding a um lo. Hi cu vekin himi ni an riah luh ni hi Than Ceu Lal hin an lo ri siseh, an lo ral hrawngah siseh, neh hmuh ding maw, a si lo len thil danglam thil a um pang maw ti vek tete rak zingzoi in an lo le a kiangkap hrawngah cun caan a rak hmang ve. Zan khua a vong thim ih ralkhat ihsi zoh cun Ro Khar te ih thlam cu mei a eng. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cu thawm dim zet cun Ro Khar te ih thlam chung cu a vong lut. Riah luh zan a si ruangah hen ha maw, Ro Khar te pa pathum cu zanriah an rak ei tuan zet. Asinain Than Ceu Lal ei ding cu an rak ret vekin Than Ceu Lal a vong thlen thuh tawkfang cun Ro Khar ih fanu Ṭialmawi cun rawl ei a timtuah sak. An lo ih an tharmi hanghnah hangrah tete, an hlehhnah, maibeu zungkul tia tete pawl le an thur thlakmi duh er te ih an fala Ṭialmawi nih a suanmi cu Than Ceu Lal ih hmaiah cun an run suak. Than Ceu Lal hi a rawl hmeh ngainat zawng tak hiti vek nikhua ah hi cun pumvun cat phukphi ding ko ih rawl ei thei ve pawl a si ih ruangah himi zan khal hi Than Ceu Lal hi a duhnak in rawl ei tam zet. Ningzah nei zet e ti loin himi zan ah hi cun fala a kiang nai ah a um ko nain Than Ceu Lal hi ningzah a tum hrimhrim lo. Ziangahtile thazaang tampi cem ṭul ding hmabak tum zet a nei ih ruangah Than Ceu Lal hin ei le in lam khalah hin duat awk a tum. Hi cuti vekin zanriah khawh cun inntek pa bik Ro Khar thaw tla cun tappi ah cun to in thunuam an rel, an ruah aw kerh ko. Ro Khar cun hitihin a ti, "Nang hi Tibual khuami na si ih Lalte maw na si kha? Tunai kiangkap hrawngah nan khua ih mi ralṭha Than Ceu Lal siseh, cun nan lal fapa siseh, culen Vombong siseh, le an rualpi dang pawl in kan pawn khua ih an cangvai dan, an thawmvang kan rak theih tikah kei tla cu ka mang a bang ngaingai. Ziang ruangah tilen khuasia khuavang pawl in ih an bommi, ziang tiklai caan khal ih an cencilhmi Tlang Tin Thang, misual hminthang Keivung rori, nan khuapa Than Ceu Lal rori in a lu a von laksak thei cu ka mang a bang zet. Ih Than Ceu Lal hi na theih zawngte a si maw? Ziang tin hen ha maw a neh thei? Tuni tiang ka ruat ih ka mang a bang zet fawnmi pakhat cu kan khua hlansan ihsin khuasia khuavang pawl ih an umpimi le an cencilhmi minung hrimhrim an thih tikah cuih an thisen in minung a peh maw, a ṭeh maw, a va si pang tla len. Hitivek hi an vansia a si ahcun fanau keng thei lo le fa nei thei lo dinhmun ah tla an cang thei. Ih cu lawng va si loin an vanṭha a si ahcun cuih an thahmi pa vekin khuasia khuavang pawl ih umpi lai ih a cah dan le a ralṭhat dan le a thil thiam pawl hmuahhmuah kha a thisen ih a pehmi pa ih hnenah a son aw thei tivek an rak rel thawm tla ka thei dah hau kaw. Tivek thuhla cu Rokhar cun Than Ceu Lal hnenah cun a ruah kerh ko. Than Ceu Lal cu ziang ka ṭong lo ih tawkfang a ngui hnuah, "Aw, si ngai. Than Ceu Lal hi keimah hi cun fiang tein ka thei lem lo. Asinain Anih hi ziangti vekin a um, ziangti vekin a khuasa vivo ti lawngte lo sim ding ka thei lo a si," tiah a ti. Tawkfang hnu cun Rokhar khal cun, "Ziang a va si kha len kha, kan hmabak phurrit zet kan nei lai thawn tuanten kan it ding," tiah a ti ih tawkfang hnu cun ihnak tla cu an tuah ih cuticun an zau huah hi hai. Tappi ih an mei tihtami tla cu a ziam, a ziam vivo ih tawkfang hnu cun meiling vam lawngah a cang. Than Ceu Lal cun thu tampi a ruat. Ziang maw ti pangin khuasia khuavang ih polhmi le khuasia khuavang pawl ih an bom ṭheumi mi ralṭha zet le Tlang Tin Thang Keivung ih thisen a taksa par ih a peh ngah ih ruangah ka vansia pang a si ahcun fanau nei thei lo dinhmun ah tla ka ding pang thei ti vek thu a ruah tikah Than Ceu Lal cu a thupte cun a thin a phang zet. Asinain khatlam zawng ahcun ka van a ṭha pang ih Pa Rokhar ih i sim vekin Keivung a nun dam lai ih a thil ti thei dan le a cangvei dan vek tla ka par ih in son ta tla a si ahcun ti vek tla cu Than Ceu Lal cun thu tampi a ruat ve. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cu a rak itthat ve. Zinglam vang hlanah Than Ceu Lal cun a riahnak Pa Rokhar, a fapa Hram Nawn le a fanu Ṭial Mawi te thawmvang theih lo riai cun Than Ceu Lal cu an lo ral lamah cun a rak liam zo. Khua a vung vang tawkfang hnu cun Rokhar te pa pathum tla cu an hung tho ṭiamṭo. Ih cutikah an kiang nai ah Lalte hmuh ding a rak um nawn lo tikah an mang a bang zet. Rokhar cun a thinlung tein, "Aw, himi Lalte hi kan parah thinlung ṭha lo le ruahnak ṭha lo tak neimi sisehla, tuini, tuizing khuavang hi kan pa pathum hin kan hmu nawn lo ding si khawi," ti vek tla cu Rokhar cun thu tampi a ruat phah. Ziang ruangah ti len hi vek lai caan ah hin mi hrekkhat hi cun an mi thah duhmi le milu an lak duhmi siseh, a si lo len ṭhi le dar hlawh ih mi pakhat in milu lak a fial tikah hiti vek ih a thup a thiar te ih cangveinak hi a um ṭheu ih ruangah mi tampi in hiti vekin mai fiangfai te ih an theih dah lomi thawi ramriah ding le hnaṭuan tlan men hman hi an duh dahmi thil a rak si hrimhrim lo. Cuticun Rokhar te pa pathum khal cu lo thlo ding cun mizan sun lam ih an thlawh hmabak lam cu an vung pan. Cuticun tawkfang lo an thlo. Than Ceu Lal cun ralkhat ihsi cun an pa pathum hnaṭuan cu a rak zoh ringring. Ih cuti vek ih Than Ceu Lal in an pa pathum hnaṭuan a zoh rero lai caan ahcun a thinlung tein tuini ah hin thil pakhat khat a thleng ding, a cang ding ti ih sim theitu nei vekin Than Ceu Lal cun amah ah khin zumnak theihnak a vun nei thiam. Ih cutikah Than Ceu Lal cu a um a nuam thei nawn ngaingai lo. Ziangti hna cang ka lak ding, ziangti vekin ka um ding. Meithal ka hmang a si le khun ka mi tawngtummi hi mikei, milai a si ih ruangah ziang maw titi ih nunnak tla kan hloh aw pang a si ahcun ti vek thu saupi tla cu a ruat. Tawkfang a si hnu cun Ṭial Mawi khal cu thaithawh suang timtuah ding cun an thlam lam cu a pan. Cule ve ten Than Ceu Lal khal cun nuam nai ten ralkhat ihsi cun thlam lam cu a pan ve. Thaithawh suan, thaithawh ei cu a si tikah cun hi lai caan ah hin lo mi feh hrekkhat pawl tla cu lo lam an rung thleng thluh zo. Hrekkhat pawl tla cu an bung thok rero zo. Tawkfang hnu cun thlam ihsi cun nunau au thawm, mangbang au thawm cu a rung thang. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cu thlam lam pan cun zamrang zetin a tlan ih, asinain thlam a thlen hlan mual khat hrawng tiah thlam ihsi cun mikei in Ṭial Mawi ti theih theih fahran cu zo zet cun a thiar ih, cuticun an lo thlawh lai lakah cun buh le vainim lakah cun a hnin phei, a thiar phei. Tawkfang hnu cun an lo ral ih thlawh lo ram, hramrul tam tak umnak hmun lamah cun cuih mikei cun nunau cu a thiar phei cih. Than Ceu Lal khal cun zamrang zet cun cuih thawm a theihnak lam le thil cang, hramrul cang a hmuh netnak lam cu zamrang zet cun a hei pan. Hi lai caan ah hin ralherh hi mikei ah a cang ih Ṭial Mawi a duhdawt zetmi, a rak ngah thei dah lomi nunau hi ziangtin tak ti kei maw? Ralherh cu mikei a si zo ih ruangah Ṭial Mawi hin ralherh a si ti a thei fiang lo. Asinain thil umtudan a ruahkir sal caan ah a ralherh a si tengteng cu a zum ve. Tawkfang hnu cun nunau khal cu a rak ngam nawn lo cun cuih mikei pa cun a thiar vivo ih an lo pawn tlang mual khat a liampi hnuah tikor a thlenpi. Tawkfang kor cu a zawh sohpi vivo ih kor sak lampi ahcun lungpher par ahcun cuih mikei cun Fala Ṭialmawi cu a colhpi ih cutikah mikei a si vekin Ṭialmawi cu a hnim thut tho, a hnim thut tho. Ziangmalai caan ah Ṭialmawi tal sukso in a puanfenmi a hlip awk pang caan ih a kawngvar rong lang ṭheu tla cu cuih mikei cun a hahiau zet ti theih theih fahran cun a hnim thut tho, a hnim thut tho rero. Ṭialmawi cu a ṭih a khur thlauhthlauh. Asinain timtuahmi an nei, tumtahmi felfai te nei an si zo vekin Ṭialmawi cun a thinlung cu dai te ih ret a tum. Ziangahtile mizan an ih hlanah Than Ceu Lal in ih thu a rak cahmi kha a vun mangsuak. Than Ceu Lal in zan a ih hlanah khan Ṭialmawi hnenah hitin a rak ti: Ziang maw ti pang ih lak le keih na tong a si pang le khon na nunnak hrang ih a ṭihnung um ding a si ahcun na dawhkilh kha hngilh hrimhrim hlah. Na dawhkilh hi na hmang tengteng a ṭul a si. Na dawhkilh in a taksa khuitawk hmun hmun ah a si maw, na siatsuah ve a ṭul. Ih cutivek ih thil na tuah a si ahcun nangmahte na humhim awk theinak ding lamzin um sun khal a si, ti ih Than Ceu Lal in mizan lam ih a rak simmi tla cu a vun ruat suak. Hitivek ih ṭihphannak le mangbangnak, vansannak taktak milai in kan ton tikah hin thinlung fim te kan thinlung vun ret thei ding hi a rak thupi zet. Tawkfang hnu cun cuih mikei cu a von sang aw, a von sang aw ih Ṭialmawi cun a rak zoh khiaukhi ringring. Tawkfang a von san awk hnu cun sir a her thul, a tal, a cai ciling tawkfang hnu cun a ralherh ahcun a hung cang ngah riai. Asinain a ralherh hin thil pakhat a rak hngilh. Cuih thil a hngilhmi cu mikei ih a can lai caan ah khan a mei a rak thup hngilh ta riai si cu. Cuih thil cangmi cu Ṭialmawi cun fiang tein a hmu. A ralherh cun hitihin a ti: Ṭialmawi, tuihlan liangluang ihsin ka rak lo ngiar. Ka nupi ding khalah vei tampi nangmah rori hnenah ka lo dil. Na duhdawtnak co ve dingah tiin theitawk ka suah, tu le tikcaan ka suah. Asinain tuihsun ih ni tiang ka lo duhdawtnak hi kam khat te hman i hlet i sawn lo ih ruangah tuihni ah hi cun na nunnak ka lak tengteng a ṭul a si. Cuih na nunnak ka lak hlanah mipa ka si vekin na taksa parah ka duh diriam ko, na taksa ka hman thluh hnuah na khuitawk tawk si maw cu pumpuar ko ka ei ding. Na nu le na pa le na sungte pawl cun na luruh hman an hmu lo ding a si. Ziang ruangah tile khon na sa themte hman hi, na ruh pakhatte hman hi na nu le na pa, na sungte pawl hnenah a thleng sal ding a si hrimhrim lo, ti ih a ti hnuah a ralherh cu ring zet zet cun a hnikuah kho ciamco. Tawkfang hnu cun ralherh khal cu a von thing aw, a von thing aw le ih mikei ah cun a hung cang sal. A caan len a mei a pir vuauvo ih a von paw ruangro ciamco. A ralherh hin amah dawithluntu Tibual khua ih micak le ralṭha Than Ceu Lal hin a neh a zawt rero lai ti hi thei sehla cu thawmvang a suah ngam hrimhrim lo ding nain. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cun cuih thawm cu thei in ralherh le Ṭialmawi te pahnih an umnak lungpher par cu ralhla ihsi cun a hmu thei. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun thawm dim zet cun a thiamnak, a ralṭhatnak le sa a pel caan ah pawpi tlavang vekin a sakah tummi mi ṭhep lo rori in thawm dim zet le zamrang zet ih a pel ṭheu bangtukin Than Ceu Lal cun a ralherh cu thlah le nun hrimhrim a tum lo. Ih cutivek cun lungpher lam cu a naih vivo tikah ralherh khal cu a caan caan le khon a ding uau au ih a caan caan le khon Ṭialmawi tla cu a hnim thut tho, a ter kual, a caan tla len a puanfenmi tla cu a bawh a ceihsak thul. Cutivek ih a ter rero lai caan ah cun a thlang hlam 5 hrawng vel ihsi cun Than Ceu Lal cun, "Nunau kha thlah aw, na thlah lo a si ahcun tuihni ah hin na nunnak ka lo laksak cih ding a si. Nunau kha na kuttin zimte hman in toktham hrimhrim aw hlah. Mikei na si maw, milai na si maw, a va si tla len na ngam a si ahcun mipa le mipa kan tawng aw ding," tiah Than Ceu Lal cun a hei auh. Cuih mikei khal cu a thinheng zet ti theih theih fahran cun a mei pir vuavo ih a caan caan le khon ring zet zet tla in a paw a au a kiau rak hrosa aw ciamco. Ih cuti vekin Than Ceu Lal cun lungfim te ih thu a ruat hnuah meithal a hmang a si ahcun a ṭihphan vek ih thil a thlen thei ruangah Than Ceu Lal khal cun a meithal cu sir ahcun a von thlak ih a tawngphu sung ihsi cun rawcang zum pahnih cu kehlam vorhlam ah a hum ih cuticun cuih mikei lam cu dim tein nuam nai te cun a pan so keuh kho. Hi mikei hin Than Ceu Lal hi zuah a tum hrimhrim lo, ralring zet in a rak zoh ve ringring ih Than Ceu Lal in ka ralrin lo lai caan pawh in i zon ding ti fiang te ih a theih ih ruangah Than Ceu Lal cun, "I ron zon sehla khuinak lamah ka rak kian ding," ti ih felfai te ih an pelawknak kiang le kap, sak le thlang, keh le vorh felfai te a zoh hnuah Than Ceu Lal cun a rawcang zum cu hnget zet in a hum. Cang a ron thawh le ve tein a rawcang zum cu a zawi hmuh man lo ih zamrang zet ih bem phei furfi cu Than Ceu Lal ih tumtah dan a si. Ralherh cuih mikei khal cu a von sang aw ṭunṭo ih tawkfang hnu cun Than Ceu Lal cu a ron zon ta riai. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a rawcang zum cu a rak deng furfi ih cuih mikei pa ih kawng vorh lam ahcun cuih rawcang zum cun a va ngah cutci. Lei a tlak zawng ahcun Than Ceu Lal ih umnak zawn ahcun a rong tla. Asinain Than Ceu Lal mi zamṭha le mi ralṭha, ziangti vekin mi ka sual ding, ziangti vekin sa ka tawng ding ti felfai te ih thu a ruah fel thluh hnu ih cang thawh ṭheutu Than Ceu Lal cu cuih mikei khal cun a dai hman a dai ngah thei ta lo. Ih cutikah mikei khal cun cuih rawcang zum cu na ti zet cing cun au ruangro phah cun a vun phawih hnuah Than Ceu Lal lam cu a pan sal lala. A vun zon ih asinain a veihnihnak ahcun cuih mikei cun a vorhlam ban in Than Ceu Lal ih awm cu a hei hiat ngah. Mikei tin in dimdoihnak nei lo riai ih Than Ceu Lal ih awm a hiah ngah tikah cun Than Ceu Lal ih awm ihsi cun thisen tharhlam zet a hung suak. Ih cutikah Than Ceu Lal cun khulfungnak ding a si lo ti fiang felfai te ih a thei ih ruangah a rawcang zum cun ralring zet in sir a von her ih cuih mikei in a ron zon leh zawng ahcun a kawng kehlam tu sawn ahcun a hei ngah lala. Cuih rawcang zum cu a hlan hnak ai ih thuk ahcun a pil cutci. Cuih mikei na ti lituk cu rawcang zum cu a kai bet ih phawi ngam si lo cun a kiau a rak ciamco. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun hmakhatte ah a hei zon lohli ih cuih mikei cu a hngawng ahcun a rek cih. Hmaiton zawng ih a rek a si ahcun a kut in a siatsuah thei ti a theih ruangah Than Ceu Lal cun nehsawh zetin cuih mikei cu a kuai let tup ti ih dunglam zawng ihsin a hngawng ahcun a ke ih a pal hnuah a kut vorhlam le kehlam cu dunglam ahcun a khirh cih. Ih cuti a um hnu ahcun a kiang ih hrite cun cuih mikei pa ih kut cu hnget zetin a ṭemsak cih. Cuih mikei cu a ke kehlam vorhlam rawcang zum ih Than Ceu Lal in dimdoihnak tel lo riai ih a rak den ngah zo ih ruangah a duh vekin a cangkhai thei nawn lo. Ih culai lak ahcun Pa Ro Khar le a fapa Hram Nawn khal cu zamrang zetin meithal le namtong thaw cun culawng anmah pahnih lawng hman si lo, an lo rite pahnih an hnenah an ra thleng ve cih. Ih cutikah thil umtu dan an zoh tikah an mang a bang ngaingai. Ih hi lai caan ah hin Than Ceu Lal hin hi mikei hi thah a cak in a hiar zet nain a caan ih milai hong cang sal thei a si ih ruangah thah tinah a tin ngaingai lo. Ih cuti vekin thil umtu dan, thil cang dan tete pawl ta cu Than Ceu Lal cun a rel a ruah. Hi lai caan ah Ṭial Mawi hi a ningṭi ih ruangah biaksawn theih loin, nikhua thei loin lungpar ah a rak um. Ih cutikah Ṭial Mawi ih ṭapa Hram Nawn ih thinheng lutuk cun, "Khuisaw, khuilam mikei saw a si ih a cuti ka farnu par ih thisen rak suah ih ka farnu rak deh ih rak thiartu cu," tiah a namsau cun cuih mikei cu a a lu ra lak a tum. Asinain Than Ceu Lal cun hitihin a ti, "E, unaupa, na thinsup aw. Hi mikei hi mikei ngaingai si loin nan khua Hretei ih fapa a ralherh a si. Ziangti vekin hiti vekin a hung cang ti lawngte ka thei lo. Asinain na hriam kha retkir sal aw. Nan khualalpa ih hnenah kan thlen ding ih nan khualalpa ih thuṭhen cahnak vekin thil si ko seh. Tu ahcun kan tumtahmi nan nunnak thap ih nan thap awknak ih ruangah kan tumtahmi ah hlawhtlinnak thawn tuini ahhin nan khua kan kir sal ding a si hi, ziang khal lo len nan thinhengnak sup hramhram uh," ti ih a ti hnuah Hram Nawn khal cu a thinheng a von sup ṭenṭo, sup ṭenṭo ih cuticun tawkfang hnu cun cuih mikei cu an thlam lam ahcun an hruai cih. An lo ri hrekkhat pawl tla cu an sawm a kir leh sal ih cuticun a zawnnak ding an tuah hnuah an zawn. An zawn lai ahcun ziang si maw ti tiin cuih mikei cu ralherh ah a rak cang ta riai. Hrekkhat pawl tla cu an mang a bang ih hrekkhat pawl tla cu a thlun hman nuam an ti lo. Dungah maw hmaiah maw ka feh sawn ding ti ih ningṭih nei pacang hrekkhat pawl tla cun ṭha tein an thlun ṭhiṭha ngam ngaingai lo. Ih cuvek thotho in mi hrekkhat in nikhua ziang kha a thei nawn lotu Ṭialmawi tla cu dungah an rak zawn ve. Himi ni ahhin Khianghmun khua ih lo feh pawl cun an tum lohpi in ruang pahnih an tlun ta riai. Tawkfang an feh hnu cun an khua ih lungphun colhhmun an thleng. Ih cutikah Pa Rokhar cun Lalte kha tuini cu hlawhtlinnak maksak zet thawn khua kan lut ding a si ruangah khuate hla hun sam vuangvo hen law, tiah a ti. Asinain Than Ceu Lal in khuate hla sam a tum hrimhrim lo. A, ziang a va si khal len, nang upa deuh na si ih nangmah ih remruatnak le nangmah ih kaihhruainak hnuai ah hitivek ih hlawhtlinnak co kan si ih ruangah nangmah hun sam hnik hen law, ti ih a ti hnuah Pa Rokhar cun an khualungphun colhhmun ihsi cun hlawhtlinnak khuate hla a hun sam ruangro ih tawkfang hnu cun meithal vanlam hoi cun a kap puak durdo. Cuih khuate hla sam a theitu pitar le putar hrekkhat pawl tla cu an mang a bang, an lung a awi thul, ziangtivek hlawhtlinnak saw si ding. Kan khua in zalennak kan ngah ta. Kan khua ah doral sahrang ti bang dai thlang ding, ti ih khuate hla duhtawk te Pa Rokhar ih a von sam ruangro thawm a rak theitu pawl cu an mang a bang zet ih colhhmun lam cu an ra pan hai. Cuvek thotho in nauhak, fala, tlangval ti loin cuih colhhmun lam cu an ra pan khawm vialvo hai. Cuticun an khuami pawl in ruang zawnnak pahnih ih mi an rak zawn tlung an hmuh tikah an mang a bang ngaingai. Cuticun an thlun an sawm aw so ih an khualalpa ih inn lam cu an hung pan. An feh vivo ih an khualalpa ih inn tual sumrawn ahcun an hung thleng. Thil umtudan tete pawl tla cu Pa Rokhar cun an khualalpa ih hnenah cun a sim a ruah kerh ko. Ih cutikah an mang a bang ngaingai. An khualalpa cu zaute ihsi cun a za a hun phar ih thawm dim ding cun mipi lam cu a sim. Ih cutikah mipi khal cu zokhal thawm vang nei lo te cun an khualalpa in ziang thu a sim ding timi cu an rak ngai ṭhepṭhi hai. Tawkfang hnu cun an khualalpa cun tuini ih thil a umdan, a cangdan pawl hmuahhmuah in sim dingah tiin Pa Rokhar cu a sawm. Pa Rokhar khal cun thil umtudan tete le a thok ihsi ih thil an tawlrel dan, tuihlan ihsi thil a cangdan tete pawl siseh, hi mikei thaw ih Than Ceu Lal, Pa Rokhar khal cun thil umtudan tete pawl tla cu felfai zetin a rel a ruah. Ih cuvekin Pa Rokhar cun Than Ceu Lal tla cu ziangtivekin an tawng aw ti le thil umtudan tete rel ding tla cun a sawm ve. Lalte khal cun Khianghmun khua pawl hnenah cun thil umtudan tla cu a rel a ruah. Ih cutivekin ralherh hi milai si loin mikei a si thu le ralherh ih parah hin meithal hmang lo ih hitivek ih hliamhma a par ih a rak baihternak san cu milai a si ih ruangah a nunnak la pang sehla a hmakhua a pit thei ti a ruah ih ruangah le thuruahnak tampi thawn hi thil hi a nunnak thap ih pum a pek thu tla Than Ceu Lal cun a sim ve. Tawkfang hnu cun an khuamipi pawl thinheng lituk cun an khualalpa ih tual sumrawn ah hlangpar ih ralherh a ke khatlam le khatlam ihsi thi hong suak rero lai, caurau zet ih a rak um cu cil thah an tum cih. Asinain Than Ceu Lal cun zaangfah tein a nunnak cu lak hrih hram hlah uh. A nu le pa a sungte pawl nan hnenah an um ih tuihlan ihsin khuakhat mi nan si. Cuih ruangah hitivek men ih ruangah nunnak laksak aw ding a si lo. Nan khualalpa tla a um, nan khua tlang upa pawl tla tampi an um, an aan ngai ta uh, tiah zaangfah a dil hnuah Khianghmun khualalpa Khuang Hnin khal cun, a si, hiti a si ceng a si ahcun Hretei hi kan khua ih kan rinsan zetmi kan tlang upa lak khal ih ka thurawn laknak bik a si. A fapa rori hitivek ih a can ih ruangah amah Hretei rori hin thil umtu dan a duh dan hun rel seh, tiah Khianghmun khualalpa Khuang Hnin cun a tlang upa Hretei cu thurel ding cun mipi hmaiah cun a sawm ih cutikah Hretei khal cu a hung ding cih. Hretei cun hitihin a ti, "Ka fapa hi thil pakhat khat thil dik lo a um a si ding ti ih a par ih rinhlelhnak ka neihnak caan hi a rei thlang. Asinain mai sungsuak mai fale rori cu zo cio khal in kan duhdawt kan lainat. Nannih khal nan fanu maw, nan fapa maw, hitivek in amai duh thil thu si loin mikei ah cangin sa deh ṭheu sehla ziangtin nan tuar ve ding ti cu tu ah khan von ruat ve sal hnik uh," tiah a ti. Tawkfang hnu cun Hretei cun hitihin a ti, "Tikcu a hong liam ih ui le ar, innzuat sumhnam, ṭilva lawng hman si lo, milai nunnak tiang ih a von siatsuah ti ka theih tikah hi cun ka fapa hi ziang a va si khal len nungdam ding a si nawn lo. Khianghmun khua kan zalen theinak dingah le Khianghmun khua thinnuam te kan um theinak dingah ka fapa ih nunnak hi kei a pa hin ka thap a si. Cu lawng si loin amah ralherh rori tla in tu ah thu a rel thei lai, amai awkam tla theih ka duh. Ih cu lawng va si loin tikcu caan hi can mai fate an si ih ruangah an sual ka rak thupsaknak par khalah Khianghmun khua nu le pa, fala tlangval, pitar putar nauhak nan zate hnenah ngaithiam ka dil duh a si," tiah a ti hnuah Hretei cun a fapa ralherh lam cu a vung pan. Ralherh khal cun a pa ih thurel a theih vekin ralherh khal cun hitihin a ti, "Ka pa, na thurelmi kha a dik a si. Ka duh ih ruangah ka parah hitivek thil hi a thleng a si hrimhrim lo. Asinain a caan ahcun kilkhawi aw thei loin mikei ah ka can ṭheu ih ruangah ziang a va si khal len ka nunnak hi ka pa nangmah rori in in laksak ko aw. Cuti a si lo ahcun nangmai hrangah siseh, ka suahpi u le nau le kan hrin kan hnampi pawl in ka par ih hriamnam a lektu le ka nunnak a latu pawl parah caan a hong rei ding ih phuhsam awknak siseh, a si lo len tawh awknak le ral awknak thil a suak pang thei a si," tiah a ti. A pa khal cun mitthli tla kiah ko phah cun a fapa ralherh cu a zoh ringring. Cu lai lakah mipi lak ihsi cun ralherh ih nu tla cu ninghang rih a si zet ih ṭap cun a fapa ralherh lam cu a ra pan ve. Cuvek thotho in a farnu le a suahpi unau hrekkhat, amah sungkhat laina deuh pawl tla cun ralherh cu an ra pan ve hai. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal cun ralherh ih lam cu a pan. Zaangfah ten ziang a va si khal le khon a kiang nai tukah um lo hramhram dingah zaangfah ka lo dil duh, ti ih a ti hnuah a sungkhat unau nu le pa pawl cu mipi lamah cun dung an sip thluh hal. Ih cutikah Than Ceu Lal cun ralherh hnenah cun hitihin a ti, "Ziang a va si khal len, hi thu hi thudik a si timi nan khuami pawl in fiang le felfai te an theih ve theinak dingah na pa in na par ih hriamnam a hawi hlanah hin mikei ah hong cang hram aw, cucu zaangfah ka lo dilmi neta bik a si," tiah a ti. Hi cutikah Ralherh khal cu a hong sang aw, a ṭunṭo ciamco ih tawkfangfang cun ring zetzet le tuksumza ning ṭihza ngaingai tla cun a aw tla cu a run suah. A tal a cai ciling ciamco hnu cun Ralherh an timi cu mikei ah a hong cang ngaingai. Cuticun theitawk cun a hon tal ih cuticun an zawnnak parah cun a ding tuau ti. A mei tla cu a tipir vuauvo ih a caancaan tla le khon cu a paw ruangro ciamco. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a pa Hretei hnenah cun, "Ka pu, kha mitu ih nan khualalpa le na khuapi pawl hnen ih thu na rel, na ṭhencah zo vekin na fapa par ih na tuah dingmi cu tuah thlang aw hen," tiah a ti. Mi hrekkhat pawl tla cun anmai khuapi Ralherh rori hitivek mikei ih a hong cang cu an riahsiatpi zet. Culai lakah Ralherh ih nu thinna tuk le mangbang vansang zet ih a rak ṭap tla cu nupinu hrekkhat tla cun an rak dom ve cuahco. Tawkfang hnu cun Hretei khal cun meithal a lak ih a fapa Ralherh mikei ih a hong cang cu mitthli thaw cun a kap that ta riai. Ih cumi hnu ahcun Khianghmun khua pawl cu lungawi zet cun an khir, an zuang, an hawhaw durdo ciamco. Ih culai lakah hrekkhat ninghang riahsia ih a rak ṭap hna. Hrekkhat Ṭialmawi sungkhat a nu le pa pawl tla cu thinhar mangbang zet cun an inn lam ahcun an tlung lohli ih cuticun an khua ih puithiam tla cu an ko lohli. Khianghmun khualalpa khal cun Than Ceu Lal hnenah cun, "Na hnen ih thu ka lo kam zo vekin kan khua ih harsatnak mangbangnak pawl hmuahhmuah nangmai zarah, nangmai pumpek awknak le thap awknak ih ruangah tuini ahcun zalen kan si. Nupinu, pacangpa ti lo, fala tlangval, nauhak pitar putar ti lo, thinnuam zet tein tikcu caan kan hmang thei thlang ding. Cuih ruangah darbu ka lo tiamkammi cu tuini ah hin ka lo pe ding a si," a ti. Asinain Than Ceu Lal cun hitihin a ti, "Hi thil ka tuahmi hi Cungzingnu ih thlaw in suahmi, Cungzingnu ih lam in hruaimi ruangah a si. Cuih ruangah hi darbu hi lak a ṭul lo ding. Na lung a awi ngaingai a si len tui hnu ahcun nangmai ṭanghma lawng ruat loin na khua ih nuhmei le miharsa tete pawl zawn khi va ruat sawn aw. Nan khua ah milian le mifarah pawl ih dinhmun hi thlauthlak in tan aw tuk hlah seh. Khualal na si vekin na khuami pawl hi thinnuam le lungawi tein, rualrem aw derhdo tein an um maw um lo timi felfai tein ruat ta ṭheu aw. Cuih thil na tuah thei ding a si ahcun hi darbu hi kei lak a ṭul lo a si. Na theih cia vekin ka thlen inn nu, Nu No Men ih pasal a dam lai caan ih na hrang ih a ṭhathnem zia le a nun lai caan ih na sabel rori a thuanthu hitivek men ih na cemralter tla hi ṭha tein von ruat kir sal aw. Mi in thil ṭha an tuah ṭheu. An thil ṭha tuahmi hi anmah an nun nawn lo hmanah an thil ṭha tuahmi in a thlun ringring ṭheu a si. Cuih ruangah tuiṭum, tuini, tui tikcu caan ih Khianghmun khua ih lalte in ka tuahmi hi thil ṭha a si ahcun ka nun sung, ka thih hnu tiang khalah hi thuanthu hin in thlun vivo ding a si. Cuih ruangah thuanthu mawi, thuanthu ṭha nei dingin tuini ihsin theitawk suah hramhram aw. Cuih thil cu nan khua ih ka tuahmi ruangih ka laksawng don ding ai ah nangmai hnen ih zaangfah ka lo dil duhnak sawn cu a si, ti ih a ti hnuah Than Ceu Lal khal cun a thlen inn lam, Nu No Men te inn lam cu a pankir sal. No Men le a fanu Cin Par tla cu inn ah cun an rak um ih an mikhual lalte in cutivek ih an khuahrang ih thil ṭha a tuah ih ruangah cun an lung a awi ngaingai. Cuticun an pathum te cun lungawi thinnuam zet te cun an um. Than Ceu Lal khal cun thaisun thaithawh ei khawh ve tein khualam pan ih tlun lohli a tum thu tla cu a thlen inn nu No Men le a fanu Cin Par hnenah tla cun a sim kerh ko. Hi lai caan ah hin Nu No Men le Cin Par hin an mikhual lalte cutivek ih an inn suahsan ih an khualam a pan ding cu an riahsia, an ning a hang zet. Cin Par tla cu a mitthli a rak hnuk fiakfo rero. Than Ceu Lal cun thil umtudan a theithiam. Cutikah, "E, thinnau hrimhrim hlah uh, nan hnen ih ka um lo hmanah kei hi nan fapa vek, nan ṭapa vek si maw ka si ringring," tiah a capoh rero hnu ah Chinpar hnenah tla cun, "Pasal na neih le khon in sawm hngilh aw hrimhrim hlah ka lo ti tla kha na ron hngilh pang ding maw?" tiah Than Ceu Lal tla cun Chinpar tla cu a hei capoh. Khati ih Vombong Raltinthang le Suitawng le an rualpa pakhat khualam ih an tlung kha tluang tein khua an va thleng ve hai. Ih cutivek thotho in Suitawng ih falanu Ngun Cer khal cun a rualnu Mang Sin Thluai hnenah cun Than Ceu Lal cu Khianghmun khua ih harsat buainak ih ruangah cuticun Khianghmun khua ah a caam hrih thu tla cu Mang Sin Thluai hnenah cun a vung sim. Mang Sin Thluai cu a ruahdan a rak si lo lituk. Ziang ruangah ti len tikcu caan hi zat a rualpi pawl thawn khual an tlawng ih an khualalpa Hau Lian Thang ih thlahmi a si. Asinain khuadang mi men ih buainak le harsatnak ih ruangah Than Ceu Lal a ra tlung ve lo hi nunau thuruah ti fam cu Than Ceu Lal hin khuadang ah ngaizawn a nei maw si ding maw, maw a si lo len kei hi i duhdawt in i ngai ngaingai lo maw si ding? Tuihlan ihsin khual khua a feh tinte in a tumtah le a relmi tikcu caan ah khualam pan ih tlun ti kha um dah lo. Anih hi, tiah Mang Sin Thluai cu a thin a heng, hmur tum hlohli te cun a rualnu Ngun Cer hnenah cun, "Kei cu ka ruahdan a si hrimhrim lo. Hitivek ih a um hi i duhdawt ngaingai lo tla si ding," a van ti zawngah Mang Sin Thluai mit ihsi cun mitthli a hung hal ṭiamṭo. Si e, Than Ceu Lal khal in a umnak ihsin a lungduh Mang Sin Thluai hin tlangval dang tla in an leng ṭheu thu le a mawizia, a felzia pawl tlangtin a rak than ih ruangah Than Ceu Lal ih thinlung thupte ah hin thiksiatnak khal a um ve. Cutivek thotho in Mang Sin Thluai khal hin a lungduh, a u Lalte, a rualpi zawngah ra tlung lo ih khual khuadang ah a hung caam. Hitivek dinhmun ih a um tikah hin a duhdawt tuk le a ngai tuk ih ruangah hin Mang Sin Thluai thinlung hi a na ve zet. Mang Sin Thluai le Than Ceu Lal an ton awk tikah teh ziangtivek in to aw in ziangtivek in um tak hai kei maw? An karlak ah ṭhen awknak thuhla tawh awknak nasa zet suak thei dinhmun a si lai lai vekin an karlak ih duhdawtnak ummi pakhat le pakhat an ngai awk tonnak le pakhat le pakhat thik awknak vuivai ton awknak pawl hin Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai karlak ih a suakmi a thianghlim zetmi duhdawtnak hi a ṭhansohpi in a pitlinter sawn ding saw. Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai ih ton awk ding tikcu caan ah ziang thil hen ha maw cang tak ding?